Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Уяв умӗнхи парне. Этемлӗхӗн черчен пайне патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Муркаш ҫамрӑкӗсем ял туризмне аталантарасшӑн. Районти социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Театр ӗҫченӗсене транспорт ыйтӑвӗ канӑҫсӑрлантарать. Культура министерстви ҫавра сӗтел ирттерчӗ. Республикӑри муниципалитетсенче социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне пӗтӗмлетеҫҫӗ. Алла Салаева вице-премьер Ҫӗнӗ Шупашкарта, Михаил Резников вице-премьер Етӗрне районӗнче канашлусем ирттерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вара Муркаш районӗнче пулчӗ. Муркашри нумай енлӗ пулӑшу паракан центр 2012 ҫулта хута кайнӑ. Пӗлтӗр унӑн ҫӑмӑллӑхӗсемпе 16 000 ытла ҫын усӑ курнӑ. Кӑтарту 57% ӳснӗ. Чи малтанах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Муркаш район администрацийӗн ертӳҫипе Ростислав Тимофеевпа тӗл пулчӗ. Вӗсем экономика аталанӑвӗ, социаллӑ политика, ҫурхи ака-суха ӗҫӗсем пирки калаҫрӗҫ. Районти ял хуҫалӑх предприятийӗсем ҫулталӑка 94% тупӑшпа вӗҫленӗ. Экономикӑри йывӑр лару-тӑрӑва пӑхмасӑр муркашсем бизнес аталантарма та ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулта 900 ытла пӗчӗк тата вӑтам предприятисене шута илнӗ. Вӗсенче 4 пине яхӑн ҫын вӑй хурать. Муркаш районӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пӗтӗмлетессипе, кӑҫалхи тӗллевсене палӑртассипе ҫыхӑннӑ канашлӑва Раҫҫей Федерацийӗн Федераци Канашӗн членӗ Вадим Николаев та хутшӑнчӗ. Производство пахалӑхне ӳстермелле, экономикӑна аталантармалла. Сирӗн шалти резервсем пысӑк. Ют ҫӗршыв таварӗсене илсе килме чарнине кура хамӑр тӑрӑхра тирпейлесе кӑларакан ҫимӗҫсене ытларах халӑхра сарма май килчӗ. Ку ял хуҫалӑхра ӗҫлекенсемшӗн питӗ меллӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Районта промышленноҫ предприятийӗсем тупӑшлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫынсене ӗҫсӗр тӑратса хӑварнӑ тӗслӗхсем пулман. Кӑҫал Ҫеҫпӗл предприяти ҫӗнӗ цех хута яма палӑртнӑ. Инвестици проекчӗ 200 миллион тенкӗпе танлашать. 50 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ туса парӗҫ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр, пенси фончӗ, налук служби, прокуратура ӗҫченӗсем предприятисемпе организаци хуҫисене конвертпа укҫа тӳленине тӗплӗ тишкереҫҫӗ. Пӗтӗмпе районта 855 ҫынна суя ӗҫ хучӗсемпе ӗҫлеттернине палӑртнӑ. Вӗсенчен 537-шне ӗҫе официаллӑ майпа вырнаҫма пулӑшнӑ. Канашлура шкулсем пирки те калаҫрӗҫ. Муркаш районӗнчи шкул ачисем ҫулсерен республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлеҫҫӗ. Уйрӑмах ҫитӗнӳсем робототехника енӗпе, физикӑпа математика предмечӗсемпе. 2005 ҫулта Раҫҫей шайӗнче топ-200 шайне кӗрчӗ. 2015 ҫулта пирӗн шкулта нумай улшӑнусем пырса иртрӗҫ. Спортзал турӑмӑр, капитальный ремонт. И тата оконный рамӑсене улӑштартӑмӑр, пластиксене лартӑмӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн шкулта вӗренмешкӗн, воспитани енӗпе аталантармашкӑн пур енчен те майсем пур. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксен парламенчӗн хастарӗсемпе те тӗл пулчӗ. Муркаш яш-кӗрӗмӗ пӗлтӗрхи юпа уйӑхӗнче чӑмӑртаннӑ. Унта халӗ 21 каччӑпа хӗр тӑрӑшать. Вӗсем республика Пуҫлӑхне ҫамрӑксене шаннӑшӑн тав турӗҫ. Яш-хӗр республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ. 34 ҫамрӑк ҫемье хӑйсен ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатнӑ. Район ҫамрӑкӗсене ял туризмне аталантарас, сывлӑх сыхлавӗн, ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсем пӑшӑрхантараҫҫӗ иккен. Республика Пуҫлӑхӗн ӗҫлӗ ҫул ҫӳревӗ кунпа ҫеҫ вӗҫленмерӗ. Татьяна лавккари аптекӑна фанфуриксем туянакансем илӗшнӗ иккен. Ку хыпар пирки илтсенех республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вырӑна ҫитсе курасшӑн пулчӗ. Анчах та хӑнасене кунта ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илекен пулмарӗ. Аптека хуҫи те, сутакан та васкавлӑ ӗҫ вырӑнӗнчен ҫухалма ӗлкӗрчӗҫ. Ку предпринимательпе эпир пӗлтӗрхи ҫул ятарлӑ калаҫса таланччӗ, соглашение алӑ пусрӗ вӑл ҫак спирт содержать тӑвакан шӳткӗсе сутмасть тесе, анчах та паянхи кун куртӑмӑр ӗнтӗ, никам та ҫук кунта, вӑл пӗлтерет. Ҫак пирӗн паян пӗтӗмпе халӑх умӗнче калани вӑл тӗрӗсех калаҫҫӗ, ҫакӑнта сутаҫҫӗ тесе, мӗншӗн тесен продавец те ҫук, хуҫи те ҫук, никам та ҫук, эпир аптекӑра тӑратпӑр. Палӑрать ӗнтӗ ҫын хӑйӗн сӑмахне тытманни. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кун пек предпринимательсенчен хӑтӑлмалла терӗ. Ҫула май вӑл апат-ҫимӗҫ таварӗсен хакӗсемпе кӑсӑкланчӗ. Асӑннӑ лавккара Чӑваш Енре кӑларнӑ таварсене сутманни пӑшӑрхантарать иккен ку тӑрӑхра пурӑнакансене. Регина Кубайкина, Дарина Петрова, Сергей Рябчиков, Республика. Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ ҫывхарнӑ май мӗн пур предприяти-организацире ача сачӗпе шкулта уяв мероприятийӗсем иртеҫҫӗ. Арҫынсем этемлӗхӗн черчен ҫуррине ӑшӑлӑхпа ҫепӗҫлӗхшӗн, чӑтӑмлӑхпа хӑтлӑхшӑн мухтаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вара паян хӗрарӑмсене ӗҫченлӗхпе профессие юратнӑшӑн, ӑна чунтан пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Пултаруллӑ хӗрарӑмсене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Тухтӑр, агроном, артист, бухгалтер, вӗрентекен. Тӗрлӗ ӗҫре вӑй хуракан 35 хӗрарӑм паян правительство ҫуртӗнче пулчӗҫ. Сӑлтавӗ те пысӑк, вӗсене патшалӑх наградипе чысларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ пурне те ҫирӗп сывлӑх, телей, ҫемьере ӑнланулӑх сунчӗ. Зинаида Табакова сывлӑх тытӑмӗнче 1971 ҫултанпа ӗҫлет. Унӑн ӗҫне ҫавнашкал ҫӳллӗ шайра хакласса шутламан та тет вӑл. Эп хам пӗлмен те ӑна. Мана малтан звонить туса каларӗҫ лаборатори хӗрӗсем. Зинаида Феоктистовна, сире валли хаҫат пур кунта тет. Мӗнле хаҫат тата теп. Вӑхӑт та ҫук-ха халь хаҫат вулама теп. Сире награда панӑ тес. Эп ӑна шутламан та, что мана награда парас тесе. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те залра йышлӑ пулчӗҫ. Хӑйсен ӗҫне чун-чӗререн юратса пурнӑҫлани тӳрех курӑнать. Уявра та вӗсем ӗҫре малаллахи тӗллевсем пирки калаҫрӗҫ. Ҫум курӑксене хирӗҫ гербицидсемпе ӗҫлеместпӗр. Йӑлтах хамӑрӑн экологипе тусам тума тӑрӑшатпӑр. Удобренипе те пирӗн вӗсене ӗҫлеместпӗр. Йӑлтах хамӑрӑн таса тырӑ-пул туса илме тӑрӑшатпӑр. Хӗрарӑмсем те парӑмра юлмарӗҫ, республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева тав турӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика. Артистсем ӗҫпе чирлӗ ҫынсем. Театрта укҫашӑн никам та ӗҫлемест. Хӑйӗн чунне халӑх умӗнче, куракансен умӗнче уҫас текен ҫын ҫеҫ килет кунта, тет паян наградӑна тивӗҫнӗ хӗрарӑмсенчен пӗри Наталья Сергеева артист тата режиссер. Енчен те артист хӑйӗн сӑнарне тунӑ чухне, калӑпланӑ чухне ача ҫуратнӑ пек туять пулсассӑн, режиссер спектакль тунӑ чухне хӑйӗн спектаклӗнче миҫе артист ӗҫлет, ҫавӑн чухлӗ ача ҫуратнӑн туйӑнать. Ҫак сӑмахсене Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки ахаль каламасть. Наталья Алексеевна Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче 20 ҫула яхӑн ӗҫленӗ вӑхӑтра вун-вун сӑнар калӑпланӑ. Унсӑр пуҫне тата юлашки вӑхӑтра спектакльсем лартма тытӑнчӗ вӑл. Пӗрремӗшне Валерий Яковлевпа, театрӑн тӗп режиссерӗпе 2010-мӗш ҫулта хатӗрленӗ. Унтанпа вара «Шанель пике», «Ан пӑрахсам мана», «Манӑн ҫӑлтӑр тӳпере» ӗҫӗсем те кун ҫути курчӗҫ. «Шанель пике» спектакль Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсӗн ҫӗнтерӳҫи те, Екатеринбургри «Коляда Плейс» фестиваль лауреачӗ те пулса тӑчӗ. Пултарулӑхне тип шая илес пулсассӑн, чӑнах та вӑл питӗ шалтан, таҫтан ҫилтен мар, драма артистки, чӑнах та. Надежда Кузьмина артисткӑпа Наталья Сергеева пӗр гримеркӑрах лараҫҫӗ. Вӗсен туслӑхӗ спектакльте те вырӑн тупнӑ. Парнелетӗп сана курман юратӑва, туйӑма, чунӑма. Ан пӑрахсам мана тата манӑн ҫӑлтӑр тӳпере постановкӑсенче Надежда Кузьминан юррисем янӑраҫҫӗ. Театрта вылянӑ хӑш сӑнар чи юратни тесессӗн Наталья Алексеевна ҫапла хуравларӗ. Вӑл Гарси Лорка ҫырнӑ «Арҫынсӑр хӗрарӑм» спектакль. Ман унта курпунлӑ хӗрача, ҫав тери туйӑмлӑ, пысӑк туйӑмлӑ, юратса пӑрахнӑ хӗрача Мартирио сӑнарӗ. Ҫав тери йывӑрччӗ ӗҫлеме, питӗ нушалантӑм. Кайран вара чи юратнӑ сӑнар пулса тӑчӗ. Паллах, нумай сӑнарсем. Ҫавна юратап, ҫавна юратмасть тесе калама та йывӑр, мӗншӗн тесессӗн кашни сӑнар ӑшне хӑвӑн чун тӗпренчӗкне хуратӑн. Ҫавӑнпа та кашни сӑнара юратса вылятӑн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Паян литературӑра, театрпа ӳнер искусствинче ӗҫлекенсене мӗн пӑшӑрхантарать? Ҫакна пӗлес тӗллевпе Чӑваш Республикин культура министерстви чӑваш халӑх ӳнерҫисемпе, ҫыравҫӑсемпе, артистсемпе ҫавра сӗтел хушшинче тӗл пулчӗ. Культура пӗлтерӗшӗ кашни халӑхшӑн хаклӑ. Искусство ҫыннисем кунран-кун халӑха кӗнекере, тӗрлӗ куравра, театр е культура керменӗн сцени ҫинче йӑла-йӗркене упраса хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Тӗлпулӑва пухӑннисем Чӑваш Енри профессионал искусствӑн малтанхи ҫитӗнӗвӗсене аса илсе паянхи кун ыйтӑвӗсене те тишкерчӗҫ. Кашнин ӗҫӗнче, паллах, йывӑрлӑхсем пур. Автотранспорт тӗлӗшӗпе пирӗн питӗ йывӑрлӑх. Вӗсем нумай ҫул ватӑлнӑ, транспорт сивӗ, артистсем чирлеҫҫӗ, вӗсем выездсене кайса килсех тепӗр кунхи 11 валли ӗҫе килмелле, тепӗр кунхи халех спектакль вылямалла ҫав йывӑрлӑхсене, но вӗсене пурнӑҫламалла. Транспорт йывӑрлӑхӗ чылай театр ӗҫченӗсене пӑшӑрхантарать. Унсӑр пуҫне пайӑр ыйтусем те пулчӗҫ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗ пысӑк уяв йӗркелесшӗн. Пирӗн театр республикӑра ведь чи аслӑ театрсенчен пӗри. Тепӗр икӗ ҫултан, 18-мӗш ҫулта 100 ҫул тултарать. Эпир вӑл питӗ пысӑк уява хамӑр театр вӑйӗпе кӑна сумлӑ ытти республикӑсен умӗнче, Раҫҫей умӗнче ҫавӑн пек сумлӑ паллӑ туса ирттерме вӑй-хал ҫитерейместпӗр. Ӑна культура министерстви шайӗнче те республика правительство умӗнче ҫавӑн пек пире пулӑшу ыйтма, пулӑшу пама ыйтасшӑн. Калаҫура пӗрисем хӑйсен пултарулӑхне аса илчӗҫ, теприсем ҫӗнӗлӗхсем кӗртес шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Ытти халӑхсемпе пултарулӑх хутшӑнӑвӗсене аталантармалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Ыйтусем кашнинех нумай, ҫавӑнпа та кун пек пулӑма йӑлана кӗртме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Ҫак самантра вырӑс драма театрӗнче премьера. «Птица Феникс возвращается домой» спектакльти чӗрчунсем ҫынсене хӑйсем ҫине айккинчен пӑхма сӗнеҫҫӗ. Сергей Юнганс режиссерпа Ирина Гаврилова хореограф иккӗмӗш спектакле ӗнтӗ пӗрле лартаҫҫӗ. Унччен малтан куракансене вӗсем «Блондинка» спектакльпе савӑнтарнӑччӗ. «Птица Феникс возвращается домой» постановка та унран пӗртте кая мар. Тӗп сӑнарсем кунта кушаксемпе кайӑксем. Апла пулсан кӑсӑклӑ юрӑпа ташӑ сахал мар кунта. Ҫак пьесӑна Екатеринбургра пурӑнакан Ярослав Пулинович драматург ҫырнӑ. Хӑй каланӑ тӑрӑх, ҫак пьесӑна вӑл хӑй пиркиех ҫырнӑ сӑнарне. Кунта ҫамрӑк кушак ҫури ҫӑлтӑр пулма ӗмӗтленет. Вӑл Парижа, Мускава, Лондона ҫитсе курать. Ҫак хӑйӗн тӗллевне пурнӑҫлама ӑна Феникс кайӑк пулӑшать. Тося кушак ҫурт тӑрринче пурӑнать. Юрлама юратнӑран пысӑк сцена пирки ӗмӗтленет. Анчах та вӑл ҫаврӑнӑҫусӑр та уҫӑ чун-чӗреллӗ. Феникс вара ӑслӑ та нумай курнӑ, пурӑнса ывӑннӑ вӗҫен кайӑк. Пӗр-пӗрне тӗл пулни иккӗшӗн пурнӑҫне те улӑштарать. Феникс кайӑк сӑнарне Александр Смышляев тата Александр Шаповалов калӑплаҫҫӗ. Тосина Оксана Ананьева вылять. Куракансене ҫавӑн пекех Раҫҫей халӑх тава тивӗҫлӗ артистки Галина Холопцева, чӑваш халӑх артисткисем Лариса Родик, Антонина Егорова, Татьяна Яфанова, Людмила Казимир тата ҫамрӑк артистсем савӑнтарӗҫ. Юрату ҫинчен каласа паракан хайлав ачасене те, аслӑрах ҫынсене те кӑсӑклӑ пулӗ. Спектакль премьери паян тата ыран пулӗ. Вӑл 18 сехет ҫурӑра пуҫланать. Экспо-конторта уҫӑлнӑ ҫӗрулми куравӗ иккӗмӗш кун ӗҫлет. Шупашкарта ыран ҫӗрулми туянакансене 9 сехетрен 12 сехетчен кӗтеҫҫӗ. Малалла кураври хӑш-пӗр экспозиципе паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Этемлӗхӗн черчен ҫуррине ҫывхарса килекен уявпа саламлатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр, чипер юлӑр. Питӗ тутлӑ, кун пеккине тутлине ҫисе курман. Хай кӑна ҫисе ярап та кӑпан-кӑпа илеп. Тминпа е иҫӗмпе йӳҫӗтнӗ купӑста, тӑварланӑ пӑрӑҫ е симӗс помидор, Василий Семенов фермер туса кӑларакан салатсемпе тӑварланӑ ҫимӗҫсен шутне каласа пӗтерме те ҫук. Апла пулин те ҫӗрулми куравӗнчи павильонран ҫын татӑлмасть. Фермер Энӗш ятпа ҫулсерен ҫӗнӗрен ҫӗнӗ рецептсемпе апат-ҫимӗҫ кӑларать. Кӑҫал кӑларнисем пирӗн салат пур по-гурийски пур, салат по-корейски пур. Унсӑр пуҫне хӑяр, тӑварланӑ хӑяртан тунӑ салат пур. Вӑл чисто пирӗн рецепт. Ӑна эпир Энӗш ят патӑмӑр. Обычный тӑварланӑ хӑяр вӑл тӑварлӑрах. Ӑна ҫиме йывӑр. А когда эпир тӑварне кӑштах катертетпӗр, унсӑр пуҫне урӑх япаласем хушатпӑр. Мӗнсем урӑх ингредиентсем пӑртак кам ҫисе пырать, пурте тӗлӗнет. Ҫисе курман теҫ. Кана пирӗн повар кӑларнӑ Татьяна Воробьева. Хамӑр ҫӗр ҫинче ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫрен ҫеҫ тата хӑйне евӗр е авалхи рецептсемпе кашни салата ҫак шухӑша тӗпе хурса тӑваҫҫӗ. Мӑн асанне-кукамайсен йӑлине те пӑрахмаҫҫӗ. Апат патне ырӑ кӑмӑлпа ҫеҫ пыма юрать. Ҫавӑнпа та коллективрах Энӗш ятлӑ ансамбль пуҫтарнӑ. Халӗ республикӑра пурӑнакансем те Василий Семеновӑнни пек пысӑк та техӗмлӗ купӑста, тутлӑ помидор ҫитӗнтерме пултараҫҫӗ. Кӑҫалтан Энӗш калчасем сутма пуҫлать. Пит нумай ӳстерме пуҫларӑмӑр рассада. Пирӗн чухлӗ тӗрлӗрен рассада никам та тарӑхха ҫуккӑ. Пирӗн чечексем кӑна почти 100 тӗрлӗ чечек. Унсӑр пуҫне купӑста рассади, помидор рассади, ҫырла рассади, арбуз тата ыттисем те пур. Тӑварланӑ тата йӳҫӗтнӗ ҫимӗҫсене халӗ ҫӗрулми куравра, ытти чухне вара Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх пасарӗнчи павильонра туянма пулать. Ака уйӑхӗнчех кунта калча сутма пуҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне районсене тухса ҫӳрӗҫ. Хӑш района хӑҫан килессине Энӗш фермер хуҫалӑхӗн сайтӗнче пӗлме пулать. Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать. Паха вӑрлӑх аксан, паллах ӗнтӗ, тухӑҫлӑ пахча ҫимӗҫ туса илме пулать. СДК агрофирма 20 ҫула яхӑн селекципе вӑрлӑх туса илес ӗҫре тӑрӑшать. Кунта ӗҫлекенсем вӑрлӑха сутиччен вӑл епле шӑтма пултарассине лабораторире тимлӗн тишкереҫҫӗ. Ҫавна май вӑл Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин аккредитацийӗ витӗр тухнӑ. Нумай ҫул усӑ куракан ҫӗр лаптӑкӗсенче ҫӗрулмин 200 сортне лартса ӳстереҫҫӗ. Специалистсем унӑн пахалӑхӗпе тухӑҫлӑхне, хӑвӑрт ӳсеслӗхпе чир-чӗре ҫӗнтерме пултараслӑхне чи малти вырӑна лартаҫҫӗ. 2008-мӗш ҫултанпа ҫак фирма ытти паллӑ селекционерсемпе пӗрле ӗҫлесе ҫӗнӗ сортсем кӑларма тытӑнчӗ. Халӗ тата тӗслӗ ҫӗрулми те хатӗрлеме тытӑннӑ. Вӗсем антиоксидантпа пуян. Удача тата Жуковский ранний сортсем сывлӑха ҫирӗплетме май параҫҫӗ. Ҫӗрулми туса илекен Пӗтӗм Раҫҫейри ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗпе пӗрле СДЭК фирма вируссӑр производствӑна хута янӑ. Мӑкӑнь пек пӗчӗк вӑрлӑхран рассада ӳстерсе пӗрремӗш ҫулхинех 3 килограмм ҫӗрулми туса илме пулать. Вӑл чирсӗр те тутлӑ пулӗ. Пухса илнӗ ҫӗрулмирен вара лартмалӑх та суйласа илме май пур. СДЭК компани продукцийӗпе www.sdec.ru сайтра паллашма пултаратӑр. Ҫут ҫанталӑка сиен кӳмеҫҫӗ, ӳсен-тӑрана сывӑ та пулӑхлӑ ҫитӗнме май параҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗр тухӑҫлӑхне ӳстереҫҫӗ. Ку йӑлтах промышленноҫ инновацисем компани кӑларакан азотовит тата фосфатовит бактериллӗ удобренисем ҫинчен. Предприяти вӗсене 1999 ҫултанпа кӑларать. Ҫавнашкал продукци вӑтамран 3-5 эрне упранать. Промышленноҫ инновацисем кӑларакан тавар вара 9 уйӑх таран. Ку хӑйне евӗрлӗ ҫитӗнӳ. Паллах, ӑна совет саманинче ӗҫленӗ тӗпчевҫӗсемсӗр тума май пулман. Микробиологсем ҫине-ҫине тӗрӗслев опычӗсем туса ирттернӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенче ӳсен-тӑрана тӗрлӗ хурт-кӑпшанкӑран упрама пултаракан бактерисем кӑларма пуҫланӑ. Тӑпра йӳҫеклӗхӗ, хӗвел вӑйлӑ хӗртни, сивӗсем, типӗ ҫанталӑк вӗсене ун чухне ним те хӑрушӑ мар. Промышленноҫ инновацисем предприяти кӑларакан азотовидпа фосфатовид ытти компостсемпе биогумуссенчен перекетлӗхпе уйрӑлса тӑрать. Ҫур литр е 2 литр препаратпа пӗр гектар ҫӗр сапма пулать. Ку ӳсен-тӑрана вӑй илме пулӑшать. Хаксем пӗр гектар ҫӗре имҫамлама 200-800 тенкӗ. Промышленноҫ инновацисем компани кӑларакан продукципе улма-ҫырла, чечек ӳстерекенсенчен пуҫласа хӗвелҫаврӑнӑш, ҫӗрулми, рапс, куккурус, Сахӑр кӑшманӗ ҫитӗнтерекенсем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Сахӑр кӑшманӗ ку витамина астивсен пӗр гектартан ҫӗр центнер ҫимӗҫ пама пултарать. Ҫавӑнпа ҫурҫӗр хӗвелтухӑҫра та, кӑнтӑр енчи регионсем пекех, пӗр гектартан 10-12 центнер ытларах тыр-пул пухса кӗртме май пур. Промышленноҫ инновацисем ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ хутӑшсемсӗр пулнине палӑртмалла. Ӑна пирӗн тӑван ҫӗршывра шутласа хатӗрлесе кӑлараҫҫӗ. Ҫавна пула хаксем те туянакан кӑмӑлне тивӗҫтереҫҫӗ. Предприяти сайтӗнче кашни тавар пирки тӗплӗнрех пӗлме пулать. Тухӑҫлӑ тыр-пул пухса кӗртес тесен паха йышши вӑрлӑх ҫителӗксӗр. Ял хуҫалӑхри ҫитӗнӳ ҫанталӑкран та нумай килет. Шӑрӑх вӑхӑтра уйсене тӑтӑш шӑварсан ҫеҫ тухӑҫлӑ пахча ҫимӗҫ туса илме пулать. Ҫӗрулми 2016 куравра Полипластик пӗрлешӗве кӗрекен Шупашкарти пӑрӑх завочӗ шӑпах уй-хир шӑвармалли хатӗрсене тӑратнӑ та текех аграрисене нимӗнле типӗ ҫанталӑк та хӑратмӗ. Ку пӑрӑхсене вырӑнтан вырӑна куҫарма та, кӗске вӑхӑтра пуҫтарса сарма та пулать. Тӗслӗхрен, 5 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче 2 е 3 ҫын ку пӑрӑхсене пӑхса тӑма пултарать. Ҫумӑрлӑ мелпе шӑварни вара шыва 60-70% перекетлеме пулӑшать. Шӑвармалли хатӗрсемпе уйра та, теплицӑра та усӑ кураҫҫӗ. Хӗвел ҫутинчен хӑрамаҫҫӗ вӗсем. Пахча ҫимӗҫе шӑварнипе танах вӗсемпе выльӑх-чӗрлӗхе шӑварнӑ ҫӗрте те усӑ кураҫҫӗ. Мелиораци техникине кӑларнисӗр пуҫне заводра насос, газ, канализаци пӑрӑхӗсене тӑваҫҫӗ. Вӗсем пахалӑхӗпе ют ҫӗршывра калӑплаканнисенчен пӗрре те кая мар, хакӗпе вара самай йӳнӗрех. Тӗплӗнрех завод сайтӗнчен пӗлме пултаратӑр. Адресӗ экран ҫинче.